Bueno, aquí estamos directamente aquí desde el río. Estamos aquí grabando en vivo en directo, ya hicimos los bautismos. Estamos aquí preparando un grill para esos hermanos que se quejan allá, que no tienen el grill, que si es muy grande, muy pequeño. Pues mire, aquí se prepara rapidito, no hay ningún tipo de problema. Si la estufa no es de marca, que si la estufa no está al estilo. Si no hay gas, aquí no nos preocupamos. Y no me dejó mi echarle esto. Sí. Mi hermano Wilmer. Páselo, échelo. ¿Quiere que no me críe en el monte yo, hermano? No me críe en el monte. Cuidado, se quema. Hágase, usted se quiere poner mano. Mira que no se vaya a quemar. Vos sí te quemas. Mira, saca el pie de ahí que se quema. Ahí está el fuego, ahí está el fuego, ahí está el fuego. ¡Fuego! Se está cayendo ya. ¡Mata a la francesa! ¿Por qué no le echas acá? Ya la agarra la llama. La lleva a la estufa. Aquí está el lado. No se la pongas ahora. Solo que hay es por ciento de batería. Para que prenda él. Oye, pero eso no, dólares. Parece que el pastor se le parece al plan que el pastor le venía brincando. Pon unas palabras aquí para nuestros hermanos allá luego del bautismo. Irán se metió con todo. Dios les bendiga, bendiciones hermanos. Estamos aquí en vía directa de Estelí, Nicaragua. Estamos gozosos en victoria porque Dios cogió este lugar para bautizar a los hermanos y los hermanos están en victoria. Ha sido una bendición de tirarnos también al agua. Amén. Ya que en Estados Unidos pues, es un poco diferente. Amén. Pero se sintió bien diferente la bendición. Espero venir de nuevo y hacerlo nuevamente, continuamente con los hermanos y con los pastores acá de Estelí, Nicaragua, Hechos 1.8, Cristo llama de fuego internacional, para la gloria de Jehová. Amén. Amén. Pastora, aquí está por aquí, pastora. Cuénteme esa primera experiencia, los primeros bautismos. Una experiencia muy especial. Me sentía chiquita, ¿verdad? En medio de tantos pastores, en medio de tantos ministros de Dios y viviendo por primera vez esta experiencia con mi esposo, la verdad que no es lo mismo bautizarse, que yo me bautice, a que estarlo haciendo. Amén. Entonces es una bendición que nuestras primeras hijas, las dos primeras hijas, estén dando este paso de fe. Entonces me siento alegre, me siento contenta y sé que por fe vienen más. En agosto estaremos en otro bautizo en el nombre de Jesús. Dios les bendiga y para adelante, para el cielo. Amén. Seidi, cuéntame esa experiencia, para que los hermanos sepan esa experiencia de bautismo. Cuéntame. Bueno, para mí es una gran bendición ser yo una candidata, ya pues bautizarme y para que muchos jóvenes tengan este ánimo de bautizarse, que es una experiencia muy linda. Uno recibe cosas extraordinariamente grandes y yo creo en el nombre de Jesús que voy para adelante y voy a tener cosas grandes. Amén. Amén. Bendecida, prosperada y en victoria. Amén. Aleluya.